latidos salvajes que arrullan la tierra, murmullo infinito de un eco constante, voces del bosque, cantar elegante, pureza sonora, un grito de guerra. Fiero rugido de fuertes felinos, andan de cacería, buscando alimento, no lo iguala el agitado aliento de sus presas, para ellas es un tormento. Alas que revolotean en grandes manadas, en cambio constantes de nido, también hacen voraz ruido, calmándose cuando están dormidas. Ojos de asombro sin guardar rencor, miradas despiertas ante el peligro de un mundo que no existe amigo ni enemigo, tampoco odio ni amor. Huellas sagradas en hilos de plata que dejan al paso de sus extremidades, exhibiendo rapidez, habilidades, por lo menos es lo que la historia relata. Danza perfecta que nunca se apaga, deslumbrante vida ante un mundo extraño. Hay que cuidarlo, no hacerle daño, en ocasiones el hombre es su plaga. Un coro de voces de instinto y de paz, herencia innata de un mundo ancestral, proceso evolutivo inmemorial, conserva los sonidos de un espacio eficaz.